Jesuh nih zultu kha thawh hna i kha van ka hnu in ka zul ta hmanh u. Cu tikah annih nih an cungah a thaw a chuah hnawh hna i Thlarau Thiang kha co u tiah a ti hna. Kha zultu kha zeitindah tuah hna ti cun an ning a ṭi i ihnak ah innkhaan chungah thaw an hrenh lio ah khan Jesuh nih thaw chiah hna. A vun chemh hna chung khan Thlarau Thiang co u tiah ti dawh khi si. A vun chemh hna sin khan a vun chemh hna khan Thlarau Thiang co u a ti hna. Ai lo tukmi cu Adam kha Pathian nih zeidah rak tuah? A thaw a rak chemh. Jesuh nih ahodah thaw chemh ṭhan hna? Zultu pawl kha a thaw a zei ṭhan hna? A chemh ṭhan hna. Mah kha hrin ṭhannak cu si. Hrin voikhatnak cu Pathian nih Adam kha rak zei? A rak chem i Adam sin na hmuhmi nunnak kha hrin voikhatnak, a voihnihnak cu Jesuh sinin co ṭhanmi khuathar kha hrin ṭhannak cu a si ti hi chim ka duhmi a si. Amah belte maka kha tuchan evangelist pawl nih na cawn ve thiam i crusade an tuah i nan i ready maw? Ti ready ti pho kan mah in chim hna. Jesuh nih a zultu pawl kha va kal u law miphun vialte kha va cawnpiak hna u law va chem hna u ti ma? A ti maw? Kei cu Baibal a dirpimi ka si, na lung nei ce na to cun ṭha tein na van khal lai. Jesuh nih va kal u law mi vialte kha va cawnpiak hna u law a donghnak ah va chem hna u a ti ma? Baibal ca chungah hin chem na hmuh lai. Pathian nih Adam a chem, Pathian nih Jew pawl hi a chem te hna lai. Jesuh nih lamkaltu kha chem hna. Chemtu hi hodah si? Pathian lawnglawng nih mi chem. Keimah nih nangmah chemnak nawl ka nei lo. Zei lawng dah ka ngeih? A bia lawng ka chim lai. Atu cu evangelist nan sawm pah ve hna siah cun mi chemtu zong sawm pah ve hna nga dot hu tu ta zong ah an chem hna lai. Mi chemtu an tam chin lengmang. Atu lai evangelist pawl cu a bia chimnak nakin chem rumro in kal cang. Lan sakpi hna i Laimi cu mizaw tam deuh kan si caah dam ding physical healing kha an focus i mah cu a donghnak kha zei chem mah cu lawng te cu kan ram ah leng mi si a mak ngaingai. Cucaah hrin ti sullam cu Pathian nih Adam a voikhatnak a rak chem kha hrin hrin ṭhan timi cu a voi hnihnak Thlarau Thianghlim Pathian sinin kan co hi hrin ṭhan cu a si ti hi na sinah chim ka duhmi si. Nang ta Jesuh nih thawdang thlarau dang cu an pe ve maw? Na hrin ṭhan ve taktak maw? Jesuh thlarau cu na chungah hmunhma a la ve cang maw ti hi hrin ṭhannak a sullam pakhatnak ah chim ka duhmi si.